E caliá trabalhar tot le jorn? E tot le jorn trabalhar, que a pena t'i vejós, a pena t'i vejós, que te caliá èsser rendut al trabalh. E i aviá pas cap de dimenge, belèu, eh? Les dimenges son rares. E les congèts? Cap de congèt, pas res. Cap de congèt, pas res. Vos caliá trabalhar tot l'an? Tot l'an. Tot l'an per 100 francs. Mès res que 100 francs aviatz? Deviatz aver de viu, de pastura, non? O de blat. De blat. De blat, nos balhavan tant mens que podián. N'i aviá, dins darnièra ara, que ganhavan 10 sacs de blat. 10 sacs, èra polit. 10 sacs. Un òme, 10 sacs. Un òme, dos òmes ganhavan 20 sacs de blat. Tres òmes ganhavan 30 sacs de blat. Atal rai. Mès alavetz, quand ieu èri jove, qu'èri pas alavetz al trabalh, perque èri tròp jove. E me rapèlo quand même, ganhavan sièis sacs, ne ganhavan sièis sacs de blat. Aitot. E n'aviá pas pro per manjar. Vos caliá far le pan, alavetz? Les sièis sacs de blat ne podián pas acabar de l'annada. E t'aviá moièn de te donar qualque bocin de milh, sabes? E bon, mièg sac de milh, coma aquò, per far milhàs, coma aquò.